Nix. Nix? Wieso nix? Ich mach nix. Gar nix? Na. Überhaupt nix? Na, ich sitz da. Du sitzt da. Ja. Aber irgendwas machst du doch. Na. Denkst du grad an irgendwas? Na, nix Besonders. Weißt, vielleicht kann's da ja net schadn, wennst a bisserl spazieren gehn tatst. Na, na. Ich bring da gleich dei Jacken, gell? Na, danke. Aber es ist immer noch ganz schön frisch draußen. Ja, ich geh aber jetzt net spazieren. Ja, aber eben wolltst du doch spazieren gehen. Na, du wolltst, dass ich spazieren geh. Ich? Also mir ist es doch völlig wurscht, ob du spazieren gehen tust oder nicht. Gut. Ich mein ja nur, es kann nicht schaden, wennst a bissel spazieren gehn tatst. Na, schadn kann's net. Ja, also was willst jetzt? Ich möcht da sitzen. Mei, also du machst mich wahnsinnig. Echt? Erst willst spazieren gehen, dann wieder net. Dann soll ich dir dei Jacken bringen, dann wieder net. Was willst denn jetzt? Ich möcht einfach nur da sitzen. Und jetzt möchtest plötzlich da sitzen. Ich will net plötzlich da sitzen. Ich wollt schon immer nur da sitzen. Sitzen. Ich möcht da sitzen und mich a bissel entspannen. Ja, wenn du dich wirklich entspannen möchtest, dann darfst du nicht die ganze Zeit auf mich einreden. Ich sag ja gar nix. Liest du was? Im Moment net. Lies halt einmal was. Nachher, nachher vielleicht. Hol dir halt an Amperkurier rei. Ich möcht erst noch a bissel da sitzen. Soll ich dir an Amperkurier reiholen? Na, na, danke. Aha. Jetzt willst du also auch noch bedient werden. Weißt was, ich renn den ganzen Tag hin und her. Du kannst wenigstens einmal aufstehen und dir den Amperkurier reiholen. Ich möcht jetzt nix lesen. Mal willst lesen, mal wieder net. Ich möcht einfach nur da sitzen. Ja, du kannst ja eh machen, was dir Spaß macht. Das tu ich ja. Ja, dann quengel halt net so umeinander. Andi, bist du dort? Na, na. Du tust eben nicht, was dir Spaß macht. Stattdessen hockst du einfach umeinander. Ich sitz da, weil's mir Spaß macht. Ja, jetzt sei halt net gleich so aggressiv. Ich bin net aggressiv. Und warum schreist du mich dann so an? Ich schrei dich gar net an!